Diyos, maray na aga po mga tugang, matindog po para sa satong novena to our Mother of Perpetual Health. Immaculate Mother, to you do we plead, to us God our Father, for help in our need. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. We pray for our country, the land of our birth. We pray for all nations, that peace be on earth. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Brothers and sisters, as children of our Blessed Mother, we are gathered before her miraculous picture to honor her and to pray for all our needs. Unworthy children that we are, let us first of all ask God's mercy and pardon. All merciful Father, you sent your divine Son to redeem us by his death and resurrection, and to give us new life. By this you make us your children, to love one another in Christ. How many times in the past we have forgotten the sublime dignity. We have sinned against our brothers and sisters. We have offended you. Merciful Father, forgive us. Repenting sincerely of our sins, we ask your mercy. May we always live as your truly devoted children. Mary, Immaculate, Star of the morning, chosen before the creation begun, destined to bring through the light of your dawning conquest of Satan and rescue to man. Bend from your throne at the voice of our crying. Dixie desert where your footsteps has run. Stretch out your arms to us living and dying. Mary, Immaculate, Mother of God. We sinners honor your sinless perfection, fallen and weak, for God's mercy we plead. Grant us the shield of your mighty protection. May shore your aid by the depth of our need. Bend from your throne at the voice of our crying. Dixie desert where your footsteps
steps have trod. Stretch out your arms, see us living and dying. Mary, Immaculate, Mother of God. Please kneel. Novena Prayer. Dear Mother of Perpetual Help, from the cross Jesus gave you to us for our mother. You are the kindness, the most loving of all mothers. Look tenderly on us, your children, as we now ask you to help us in all our needs, especially this one. While you were on earth, dear Mother, you willingly shared in the sufferings of your Son. Strengthened by your faith and confidence in the fatherly love of God, you accepted the mysterious designs of His will. We too have our crosses and trials. Sometimes they almost crush us to the ground. Dearest Mother, share with us your abundant faith and confidence in God. Make us aware that God never ceases to love us, that He answers all our prayers in the way that is best for us. Strengthen our hearts to carry the cross in the footsteps of your divine Son. Help us to realize that He who shares the cross of Christ will certainly share His resurrection. Dearest Mother, as we worry about our own problems, let us not forget the needs of others. You always love others so much. Help us to do the same. While praying for our own intentions and the intentions of all here present at this novena, we earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and unemployed, heal the broken-hearted, lighten the burden of the oppressed, teach justice to their oppressors, and bring back to God all those who have offended Him. Dearest Mother, help us to avoid sin which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your powerful help. Amen. Prayer for the home. Mother of perpetual help, we choose you as Queen of our homes. We ask you to bless all our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and love one another as Christ loves His church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish the children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless all children, that they may love, honor, and obey their fathers and mothers. To your loving care, we especially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility, that we may do our part in making our home a haven of peace like your own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Petitions to our Mother of Perpetual Help, Holy Mary. Pray for us. Holy Virgin conceived without sin. Pray for us. Our Mother of Perpetual Help, Pray for us. we sinners call to you, Loving Mother, help us. that we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for men, Loving Mother, help us. that we may be more and more like our divine Lord as you were, Loving Mother, help us.
that we may be meek and humble of heart like your Son, Jesus. Loving Mother, help us. That we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin. Loving Mother, help us. That we may seek Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance. Loving Mother, help us. That we may be aware of God speaking to us in the events of daily life. Loving Mother, help us. That we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation. Loving Mother, help us. That we may realize the value of worshiping God together in the Eucharist. Loving Mother, help us. That we may grow in the love of Christ and neighbor by frequent communion. Loving Mother, help us. That we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit. Loving Mother, help us. That we may strive to be true Christians by our loving concern for others. Loving Mother, help us. That we may proclaim the dignity of work by doing our own work conscientiously. Loving Mother, help us. That we may forgive from our heart those who have wronged us. Loving Mother, help us. That we may see the evil of seeking our own interest at the expense of others. Loving Mother, help us. That we may work for the just distribution of this world's goods. Loving Mother, help us. That we may share our talents with others for the good of the community. Loving Mother, help us. That we may accept our responsibility in the community in a spirit of genuine service. Loving Mother, help us. That the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Francis, the bishops, and the clergy. Loving Mother, help us. That we may be blessed with an increase in priestly and religious vocations. Loving Mother, help us. That we may bring the knowledge and love of Christ to those who do not know Him. Loving Mother, help us. That we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievements. Loving Mother, help us. That we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father. Loving Mother, help us. That we may die at peace with Christ and our fellow men. Loving Mother, help us. That we may be comforted at the death of our dear ones by our hope in the risen Lord. Loving Mother, help us. To pray that our departed brothers and sisters quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intentions. Paul, Holy Mary, help us in our needs. Pray for all the people of God. May all experience your perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Please rise. Mother of Christ, Mother of Christ, I shall I ask of thee?
Please kneel. Thanksgiving prayer. Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all his fullness should dwell, and that through you he should reconcile all things to himself. Grant us the grace to be grateful for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them. Through you, we thank the Eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well, so that through them we may grow in love for Him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of His love, to save us and all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own Mother to be our Mother of perpetual help. May the countless favors we have received through her intercession, and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in His love. To the most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you call blessed. Help them to understand that they are united with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo as sinibapang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asinuli kan sa imong kadunongan na nag-antabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit tuli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadako asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan na sinibapang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan, ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, ngunyan Miyerkules sa ikaanom na simana sa ordinaryong panahon, isabay tapo sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat for the gift of life of Julian Ray, dulot ni Tess Sanyosa and family, in honor of Saint Joseph, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Pasasalamat for birthday blessing, dulot ni Margox Luxin, asin pasasalamat man kan Archinue family.
Pasasalamat man ni Tess D. and family for the 22nd birthday of Shane Barakiel Dulot Can Vergara family sa espesyal na kaagadan for good spiritual, physical health and safety of my family. Dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family sa espesyal na kaagadan man Dulot Can Garcia family. Intercession of Saint Jude for the guidance of the Holy Spirit for board examination of Lian Vincent Angelo, dulot ni Elaine Ang, for fast and complete recovery of Aurora and Elisa, dulot kan Pahes family, sa espesyal na kagadan man, dulot ni Judy Remilin Lee, Archinue family, for the fast healing and recovery of Engineer Ella Ariola, dulot kan Aguilar family, asin sa espesyal na kagadan man dulot kan Mirabete family for positive result of work permit dulot ni Rene Serrano. Prayer for the sick of Lily Aspiliera dulot ni Bobby Castillo. Sa kapaingaluan kan mga kalag para sa kalag ni Froilan dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family para kay Jesus, dulot ni Rafaelita Hau and family, sa kalag ni Lorenzo and Josefina, dulot kan Domikel family, para kay Sergio, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, sa kalag ni Elena, dulot ni Carolina De Rio and family, sa kalag ni Cayetano, dulot ni Erenia Garing and family, para kay Manuel, dulot kan Milante family. Sa kalag ni Ray Joseph, dulot ni Mrs. Emerita Ribaya and family. Sa kalag ni Remedios, dulot kan Sarte and Abainsa family. Para sa gabos na kalag, sa kalag ni Magdalena and Federico Sr., sa kalag ni Romeo, dulot kan Archinue family. Para sa kalag ni Efren and Leticia, dulot kan Barakiel family. Banuaning Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurang nan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Aldaw na Miyerkules, espesyal niya to ining idinudulot, ining sa tuyang Santa Misa, sa pag-arang, pagtaong onras sa tuyang mahal na ina, sa iya pong titulong Nuestra Señora Nindanay na pagtabang, Our Mother of Perpetual Help. Kaya sa rong komunidad, magdulok po kita sa iyang intersesyon, asin mga pamibi, para sa satuyang mga pangangaipo. Siring man, ipamibi niya to sa daog kaining misa, ang mga tugang niya to, namumutan niya to sa buhay, mga kapamilya, kapuso, na nainot na sa to sa ikaduwang buhay. Kasabay naman sa mga katiwala. Ngunyan midbiduntaan sa tuyang, mga pagkukulang, asin pagkakasala, ihagad ta po ininintawad sa mahal na Diyos. Kaganing magkanig ho kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Kaya udok sa buot sarabay tabi kitang masabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virgen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamili sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
kagurangan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Mamipi kita. Diyos, Ika na nagsasabing madanay sa mga pusong matanos sa sintunay, tuguti kami, hulikan sa imong grasya na mabuhay na siring, na pinagkanigo mong mag-erok. Uli kay Jesu-Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as inagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon, ginuno sa libro nin Henesis. Pakalihis ni napat na pulong aldaw, binuksan ni Noe ang duungawan, na ginibon niya sa sakayan, asin isinubol ang uwak. Huminali ini asin nagparalibot sa god na nagmara ang katubigan sa daga. Dangan isinubol niya ang salampati, sa paghiling kung naghupa na ang tubig sa daga. Alagad ang salampati da inakakuanin matugdonan, asin buminalik kinuwe sa sakayan. Huli taan katubigan, yaon pa sa ibabaw kan bilog na daga. Ilinuwas niya ang sa iyang kamot, dinakop ang salampati asin ilinaog sa sakayan. Naghalat siya nin pitupang aldaw, dangan isinubol giraray ang salampate hale sa sakayan. Pagkahapon buminalik sa iya ang salampate, na may darang sarong dahon nin olivo sa iyang tuka, asin nasabutan ni Noe na ang tubig naghupa na sa daga. Naghalat pagiraray si Noe nin pitupang aldaw, asin isinuboliwat ang salampate, na daina nagbalik sa iya. Asin nangyari na kan ikaanom na gatos may sarong taon si Noe, sa enot na bulan, enot man na aldaw kan bulan, an katubigan huminubas na sa daga. Hinali an atop kan sakayan, nangalagkalag asin nahiling na ang daga mamarana. Guminibo si Noe nin sarong altar sa kagurangnan, nagpili sa mga hayop na malinig, asin mga gamgam na malinig. Asin ta idinulot niya, niyang atang sa ibabaw kan altar. Kan maparong nin kagurangnan an hamyo kan dulot, nagsabi sa iyang puso, dai ko naliwat isusumpa ang daga dahil sa tawo. Huli taan mauot kan puso nin tawo maraot puon sa iyang pagkaaki. Dai ko naman liwat tutunawon ang gabos na nabubuhay siring sa ginibo ko. Mantang nagdadanay ang daga, daina maguuntok ang pagsabwag asin pag-ani, ang lipot asin ang init, ang tig-init asin ang tigliputan, ang aldaw asin ang banggi. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. atang nin pag-umaw idudulot ko sa imo kagurangnan. Atang ding pag-umaw, idudulot ko sa imo kagurangan. Ano ang ibabalos ko sa kagurangnan sa gabos na itinao niya sa kong karahayan, sa kong aakuon ang kalis nin kaligtasan, asin maapod ako sa ngaran nin kagurangnan. Atang ding pag-umaw, idudulot ko sa imo kagurangan. Ang mga pangako ko sa kagurangnan sa kuyang uutubon sa atubang nin bilog na banwaan,
Mahalaga sa mga matanin kagurangnan ang pagkagadanin sa iyang mga banal. Atang ning pag-omaw idudulot ko sa imo kagurangan. Ang mga panuga ko sa kagurangnan uutubon sa atubang nin bilog niyang banwaan, sa mga pintuan kanharong nin kagurangnan, sa tahaw mo, O Jerusalem. Atang ning pag-omaw idudulot ko sa imo kagurangan. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Alleluia, Alleluia. Sabihon mo, O Diyos, nagdadamog ako sa mga katarahon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus sa sinan sa iyang mga disipulos nagabot sa Betsaida, dinara sa iya ang sarong buta. Asin nakimeherak naduutan niya. Kinabit ni Jesus ang buta paluwas sa baryo, linutaban sa mata, dangan ibinugtak ang mga kamot sa iya asin hinapot. May nahihiling ka? Ang buta nagtangad asin nagsabi, nahihiling ko ang mga tao, garong mga kahoy na naglalakaw. Diraray ibinugtak ni Jesus ang sa iyang mga kamot sa mga matakan buta, namuklat, marhay na, malinaw na ang sa iyang paghiling. Pinapuli ni Jesus sa harong, asin sinabihan, dai ka ng dad maglaog sa baryo. Mga tugang kong namumutan, marhay na barata kan kagurangan. Sa imo Kristo. Good morning po. Yan. Pakigreet na good morning sa tuyang mga kataid. Yan. Pasalamatan tadawan sa tuyang kagurangan sa panibagong aldaw na itinao naman sa tuya. O, kaya tawan daw niya to nin makusog na parakpakanan sa tuyang kagurangan. Thank you po, Lord. Minsan da ita na-appreciate ining mga simpleng regalo, alagad mga importanteng bagay ini para sa tuyang buhay. Ngunyan na-realisar ta na nagmuruklat pa kita. Sabi nga ni kayan, kadaklan kayang beses, dahil ta nahihiling ining mga regalong ini. Pigpaparahanap ta suday sa tuya. Dahil ta na-appreciate suyaon sa tuya. Iyan na buhay na igwa kang ngunyan, iyan ang pangarap kan iba. Minsan nauuyam kita, anharong na igwa ka, pangarap iyan kan iba. Ang trabaho na igwa ka, pangarap po iyan kan iba. Alagad yaon sa imo. Kaya sana danay niya to iyan na ma-appreciate. Ang pagmuklat pa sa napagkaaga, kasuhapon sige ko ang apo, isipon. Yan. Sana, sabi ko sana sa aga, magimata pa ako. Yan. Kaya salamat sa Diyos, nagimata giraray. So, kaya uro aldaw, magayuno na nagtitiripon kita, pinupunan tapuan sa tuyang aldaw, sa mahal na Diyos, ang aning makapag-umaw sa iya. Digdi na kita sa Ebanghelyo, halipot sana, pero magayuno na ang mensahe na gustong itaw kay ni sa tuya. Pagbulong sa sarong buta, na tagasain po, tururog kang tigbasa sa Ebanghelyo, taga Betsaida. Yan. Perang aldaw na sana po, Treseng aldaw, mapuo na kita kan sa tuyang sabihon tan Lenten journey. Sa March 5, Ash Wednesday na. Ibig sabihon, kapino na kan panahon nin Kwaresma. Kaya ining sa tuya pong Ebanghelyo ngunyan, lalong-lalo na ining enot na babasahon, asin ining Ebanghelyo, nagtutukdo sa tuya nin nakita maging marimlat, sabihon ta attentive, duman sa mga inaapod niya tong rhythm of God in our lives, an sa iyang paghiro, an sa iyang kumpas sa satuya pong buhay. Kaya ining hali sa libro nin Genesis, sa enot na babasahon, as inining sa tuyang Ebanghelyo hali kisan Marcos,
minapahiling sa tuya kan inaapod niya tong progressive movement sa satuya pong buhay. It is as if we are being told today na nothing significant in life happens suddenly. Siguro mas maray gamiton tayo ito. Nothing worthwhile comes easy. Daing nangyayaring santong paspasan. Ang gabos na bagay, nag-aagi sa santong dasalan. Kaipuhan ta pong maging mapagpasensya sa buhay, maging matyaga, kaipuhan ta po na maghalat. Iyan mismo ang nadangog ta, digdi sa enot na babasahon. Si Noe, naghalat nin halawig na aldaw, tanganing humupa itong baha. Kaya enot magasabi digdi, kung dinangog tang maray, nagpadarangon anin uwak. Asin su uwak pagluwas, dahil sigurong natugdunan, ibig sabihin, baha pa, buminalik sa iya. Kaya, after the lapse of several days, nagpadara na po siya nin sa lampati. Naghalat naman siya nin 7 aldaw. Sabi digdi, nagkapirang beses naghalat. Ini si Noe. Hanggang buminalik naman, na may dara na daang dahonin, uliba. And so ultimong salampating sa iyang pinadara, dahil na nagbalik. Ibig sabihin, may nakuha na siyang tugdunan. Ibig sabihin ka ito, huminupa na su baha. Yan, naghalat. Pirang pagkakataon na 7 aldaw ang naglihis bago nasabi ni Noe na subaha. Wara na. Iyan man precisamente ang nangyari po digdi sa Ebanghelyo. Madali man sa nabaga ko ta bulungon, may kapangyarihan si Kristong bulungon ining buta. Bako? O dahil man kaipuhan na. Sabi digdi, kinabit ni Jesus ang buta paluwa sa baryo. O hali siguro sa Lapu-Lapu, dinara sa Imalnod. O harayo pa. Pwede man digdi ba kasabihin ni Kristo, maray ka na. Makakahiling ka na. But it went through some process. Di ba? Dinara paluwa sa baryo, linutaban sumata, dangan ibinugtak ang kamot, asin sa iyang hinapot. May nahihiling ka na, da itulos nakahiling subuta. Ano ngayang nahihiling mo? Ang simbag kambuta, nahihiling ko ang mga tao, garing mga kahoy na naglalakaw. Kaya giraray ibinugtak ni Jesus an sa iyang kamot duman sa buta, asin sa kaitong buta, namuklat asin marhay na. Malinaw na an sa iyang paghiling. Nagtataoy ni sa tuya nin impresyon na kaipuhan ta talaga pong maghalat. Because, sabi nga ni po kayan, waiting is a grace period. Ang paghalat, panoininin, grasya. Waiting is a way of life. Parte po ini kan sa tuyang buhay. Kung manunuti siya ranindo, every stage of life of a living organism is a developmental and progressive process. Pagpuon sa pangaki, nagpupuon sa fetus, after the lapse of 9 months, saka pa sa naimumundag, pagkatapos na mamundag, madakuna, dahil pa manin barbas kang namundag. Luway-luway baga, progressive ang sa tuya pong buhay, nag-aagi din proseso. Kaya importante itong pasensya, asin paghalat. Sabi kaya, nothing goes instantaneously. Every event in our life can become momentous and life-changing if we only look beyond or learn to wait. Importante na kita mag-agi nin proseso, asin importante na kita maghalat. Ang paboritohon ko digding itaong example, itong nabasa kong article, manunungod sa nagkapirang tawong ini. Ang number 1, si Pia Wurtzbach.
Aram po nindo, si Pia, bago po siya naging Miss Universe, 3 beses po siya nag-intra sa Binibining Pilipinas. Di man automatic, nagi na siyang, I think that was 2015, nagi siyang Miss Universe. Ang saro pang magayunon, very inspiring story. Ini po si Persida Acosta, nangunyan iyo ang satuyang PAW chief. Aram po ba nindo na si Persida, 2 times po siyang nag-fail sa bar exams. Pero kang nakapasar siya, saro siya kan mga top notchers. See? Naghalat, nagtyaga, nagpasensya. O mga kaedad ini natsa bilen, si Claro M. Recto. May bid nindo si Claro M. Recto. O siya, former senator. O ini ang mga senador kay ito talagang mga makutong. O yan ang mga senador nindo, so mga matibay magbudot. Former Associate Justice kang Supreme Court, ini po si Claro M. Recto. Aram po ba nindo na first attempt niya sa bar exam, he failed. Pero, kang nag-take giraray siya sutap notcher. Naging mapagpaset siya, naging matyaga. Kaya nga ni, pag nagpasiring po kamo sa Manila, Igwang Sarong Street, na ang ngaran, Recto Street. So, pasiring duman sa Quiapo. Pasiring sa Quiapo. Quiapo Church. Ika, para sa rong beses pa na sana nadisganar, naday tinao kang Diyos, suminuko ka na. Saan kita kayan makaabot? Magtyaga sana kita, magpasensya. Baka pag abot kan panahon, ingara na sa imo ang EDSA. Ang importante sa buhay, nagigikitang mapagpasensya. Tapag naghihidali, sabi kan mga gurang, haste makes waste. Nasisingkog. Malilate na ngayon ako sa misa. Kahit hidali lugod, natumba. Dahil lugod na kasimba. Luway-luway sana. Dahil bali tarde. Basta pag-abot sa simbahan, muklat. Bako na, naghidali, amayo nagmata. Pag-abot digdi, tuspok. Dahil man giraray. So, iyan ang magayunon sa buhay po. Kadakol sa experience tanaw, we need really to wait. Minahalat kita na mag-aga pagkatapos halawig na banggi. Minahalat kita na magkaigwanin kahoy, hali sa sadit na bisog. Dakulo na paghalat kitang ginigibo, we wait for the wound to heal. Lalo kung diabetic ka, haluyon magpila ang dugan. And we wait for the heart to understand. And when the heart is ready, yan, the eyes will see. Data dapat pagpwersahon ng gabos. We do not force the future to come. Instead, we welcome the present, hidden in every present moment. Kaya ngunyan daw pong aldaw, hagado niya to ining espesyal na balaog sa mahal na Diyos. Tamado tanya man lugod an sa tuyang mga puso, so that our eyes may see beyond the fears, the sores, and welcome the light with gratitude. It is then that waiting becomes a grace. Amen? Sangaran ka naman, kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Maun ako, Short is given. andulot It will become misimo, our bread. mga biyayang hali sa karahayan mo. Minarhay ming idulong sa atubangan mo. Tanaing pag-iso
Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon malugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot para sa kaumawa na sin kamarawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami ining pagdulot maglinig asin magbago sa mo dangan maging burabo din kabayadan na daing kasagkoran para sa mga nagsusunod kan sa imong kabutan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa karahayan, linalang mo ang tao. Asin an pinadusahanin katanosan sa pagkaherak, tinubos mo. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Huli sa iyan mga anggeles, nag-uumaw kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakigan mga potestades, ang mga virtudes, kan kalangitan, asin ang mga banal na serafines, burunyog, asin maugmang nagseselebrar out pamanlugod, na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog, maludok na nagpapahayag nin pagtubod na nagsasabi. Banal, banal, banalan kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, husana sa kaitaasan, palada ng minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, husana sa kaitaasan. Kagurangnan ikanang gadan banal, burabo din gabos sa kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, taganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos asin magkakankaydi. Tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi sa pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos sa sin mag-inom. Kaini, taili ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakod, sa pagpatawad kan mga kasalan, inihan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang paggagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ikamagdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Sinda, asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, han sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, papadalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa daga ng siring sa langit, ang samong kakanon sa aral itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan orasan sa mga aldaw niyamuan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imon kahadaan asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kakurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa Indo. An sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod ka na sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya, mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ihiras po niya to sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako kung maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nagkakan kan mga langit no nakakanon, namimibi na danay kaming magmaot kainiman sana. Nahuli kaiyan kami tunay na nabubuhay. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Pinapaisip po ang gabos na maawot magsabay sa gigibuhon na pilgrimage on 7 churches sa maabot na Biyernes, Pebrero 21, na ang contribution po ay 800 pesos para po ini sa transportasyon asin pagkakan. Mainot na po digdi sa St. Jude pagkatapos po kan misang 6:45 nin pagkaaga. Diyos mabalos po. So, iniibitaran ko po kamo sosog sa previous announcement. Ngunya na aldaw, iyo ang ultimong aldaw. Tanganing kita makapagrehistro kan sa tuyang sa diri kung maiba po kita. Bako po bus kaya ang kukuahon tama ko kita nin mga vans. Dipisil po ang bus maglaog duwa sa mga dudumanan niya tong lugar. Halimbawa, Huruan. So, pag bus, nahihirapan ang So, maarkila po kita nin mga vans. O, tanganing iyoan magdara sa tuya duman sa 7 Jubilee Churches. So, ang pinakaenot kita, then, teko aram sa eksaktong. Probably we'll go first to Huruan, San Vicente, then, Padre Pio pala, agihan ta na. Padre Pio, Huruan, San Vicente, then madiretso kitang Libon, then Ligao, then Cathedral. Yeah. So, yun na iyan ka, boss. So, 7 Jubilee Churches. So, please be sure na igwa po kamo kayo itong mga prayer booklets na papalaganta pong stamp pag-abot niya to duman sa mga Jubilee Churches. So, kasabay na po duman sa contribution na 800 itong pamasahe, tapos supagkaon tang pangudto. Yan. So itong mga servers, mga liturgical ministers, sabi sa kuya, saguton ko da po sa indong pamasahe. So matao na lang po kamo sa pagkaon. So 300 po kayo dito. So ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan, lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton na sin mayaherakon. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Thank you and good morning po. See you tomorrow, Thursday.